Pini ladak press meet kapado lake VML mate Virgin Media Limited a company aphuthak alam klar kachipiji aphansi vanglo. Kedamtang arni chiklo jon nerkep aphrangsi neli labangso a company along join dunlo. Lata neli kejoin binong ke kali, ne kachinine pensi, la neli WhatsApp pen ne chelangbom ahutsi a apps vangbom. Amat neli ka-delete ji pu amat join now pu alongsi bertamlo, kachinine pen. Amat aphi haladak pen recruitment manager abang neliphan message, kene WhatsApp along nangtoklo, nangchatlo, je kopisi nangli keklem, kodaklo kedo pu. Amatsi neli ta chethanlo, ekdom friendly pik nelitum angbong kachingki. Bihek lang neli sopo atum arta lang amonit ke. Seta chetheklongle lapu kachetok pen chot. Amatsi nang pocket money pen ne lahui ar-i-e ma pu nang arjulo. Ar-i ke ar-ilo, keklemji ason thangta avedetlo. Ante ladak nangklemdun nonpo. Kopilo sir lake pi akamlo pulo. Neli ke kejoinji pu kali, neli ri roklok, lasi nang join dun, la mane nang berdun tamlo rokloklo pu. Oh, nangli athik adim si ke, kene nangli ri ke berdunlo. Thangthe neli nangthanponpo, nangjaponpo, nangrapdunpo pu. Ante kopilo keklem nangji pulo lake, mane task klem nangji, task lake video si lang nangji. La arnisi son pho task langlote 65 rupees longpo, lake free task abanglo. Nangli poisa ta nangpi nangne, la asat chelang tha koson ma pu. Amatsi neli abang ta mathathedet pensi pute poisa kejoi si kelongle laho pulo, hita kamathalo, amatsi to ante pu amatsi klemdunlo, arnivang 65 rupees nangpilo, niphli an klemlo. Anke tangka ta chi-ulai longlo, 100 isi. Amatsi asap ining arong muchotlo, da thang klemkle pin pensi la-an 100 vet tame cholonglo la nini pen. Pu amatsi niphli aphi ke poisa nanghanglo. To non 2000 nanglo non pulo. Amatsi o poisa ave neke pu, nohok pen tame nanglo non, mo nangsi ale longpo. Amat ma belek mathathe pin pensi lata pidunlo, 2000 pilo, anke arnivang 70 rupees longlo. Irui bak klemlo, anke neli ta chi-ulai longsi tangka asap suvel sita 200 thom chi-ulai si bojar paghor ahormu hui van longlo. Jok aphan ta arjuje pin pen. Kaike hem asor aphan chehang, kalite neli somar aphan chehang, lasonsi paghor akam kapeta. Seta non abang ke ne jok aphan ta chohang helo, la paghor aphan an ke ne methang si chiripo pusi ning aronglo, mane tangka asap an kelonglo. Pu amatsi ako mathathulo. Ai bang hini kethom le family angbong duk pu asonte mesenji le laho pu apai mathalilo. Ansi ako neli korte asopi lahui atum aphan ta palutdunlo. Anke join lo, latum ta longlo, nelitum dorapet apot nelitum sungsedetlo kecho kejun abang ke. Amatsi laso aphrang ke neli Guwahati si do, ma Guwahati pen vangjuilo dak, kene Taralangso along festival. Festival nangdunlo, amatsi inut banghini ajirpi atum aphan chipilo, latum ta asat chelangdunlo amat mesen. Anke ladak isi akeme ke ladak charity program ta pipi. Keduk kelak aphan kerap. Lata ha company pensi poisa nangloji, bang 30 aphan la iphongphong akerap along pinang. Inut inut aphan 400 phli. Ladak pensi neli padorpo, kopima kipiji la chesikpo, ansi sar aphan thanpo, hadak angsong pen poisa nangpalepo. Anke la tangdet te, nelitum la team atum aphan bang kecho kejun aphan ta tangka nanglo, to nangtum chipiduk-olo apot kecho kejun akam ta klempo, nangning cheparong non pu lata tangka nanglo. Amatsi lahai hui avarsai ketheklongsi neli ke ahok dinkoklo. Amatsi klemlo, long ta longlo, bang nangkepi apot anke. Seta neli methang task keklem pen abang ke acher cher ver apot kelong, la-an ale avedetlo. Amatsi mathalo, o iri dolo te latum pen ta ne asap longpo pu mathalo, seta jurje, jok aphan ta nelitum jurje lapusi klembomlo, anke neli downline atum ta lapusi monit chirilo, seta jok aphan ta nang join dunvek tu, tangka nephan le nangpi tu pu laso alam ave. Nelitum pak atangka ta en-e, cho en-e, chopipe. Amethang methang si, amethang account pensi tangka kapedam dam, bang alongsi kele dam dam. Seta bang atum nang arju, company, laso company virchor chejima, kedamtang arni ta mane netum dolo lason keklem. Seta aphi sob fraud cheplang-et. Amat non neli keklem akam along ke belek pik aphrang phrang, bang kachobai kachongthui lason kali. Athema ladak, pilo charity do, anpen ili team hijan atum ta meeting padopo, kecho kejun ta dopo, lasonsi isi get together dopo, ining arong lahui ta nangpilo. Amat ke pijo pijo pen ke company atum abang nangpulo chebon klak leji ma lapu, chinine detlo labang ke company abostu ke pini do penap ave pusi neli kaita thandun, monit atum ha vang bang aling nang join dun bang aling ta. Lasi matha pame le klem mon. Athema tangka ta nanglitum methang atangka si damji, nelitum kali. Mo avedet te avedet, dokok te me-ong chot, lake do isi chokomai dun nang itum, avedet te avedetlo, kadokave ta chini hurlo, aphrang phrang ta phobomlo. Seta kephotang atum ta dak nang join dun thuvoi phak, lake neli ta pudun thekthedetlo. Amatsi son dambom dambomlo pini arni bang 3000 lerai anlo nelitum la monit kechelong. Neli inutvet la kiri kalilo, neli inutvet kiri ke bang 40 bak do. Seta halatum a downline, ako laso downline, lahui pen pensi bang 3000 an lerai anlo. Amatsi non kapajut abang ke ason padorutlo, je, non ephong ke chi-ulai un-e, 15 August apot, Independence Day apot, dak ke bengbon pu lata kroidetlo. Ako aphi 20 arni abang ta chi-ulai dunji pulo, lata kopilone tax kapekom tangho. Aphrang e 10% GST, non abang ke 5% si kabonai. Lasi lahui along asap technical problem do, dochet pusi nangkepu. Lata kroidetlo. Puthot ako 29 arni apai ako chi-withdraw ji aphan kadokave, laso arni ke kadokave level 1 to level 10 an chi-withdraw long pu nangpulo. La apai kechehok thursoi lilo. Anke inut inut alongsi tangka dopikpik, athema dak investment a-program do, investment abang mepik, ladak interest dopik. Ilitum bank along le bidam te la-an interest ke longle. Seta ladak ke lapu-an interest kethe arnivang si kelong. Amat nelitum ke ahok lo bon pulo neli ta. La interest a, mane poisa ili task kapathu apoisa ta ajahak chi-ulai si ajahak abang ke invest dun thupi. Amat hala kelongvek nangji, ke-ulaivek nangji atangka ke anta chi-ulai longledetlo, hadak si dokoklo. Anke non abang ke lokham lo, thangta nangklangkledetlo, laso adim task ta klem un-e, thangta klem un-e. Aphi ke monit atum chebohong sai, huri sai, kopi apot ma pu, koson ma pu. Amatsi neli abang ta menmen ke lamklar chipi thekthedet mane lapulo. Ilitum ladak det le VML la company kedo kali. VML la company along kam keklem atum all over India si do. Ha Guwahati ta do, Kolkata ta do, Haryana ta ho, Punjab, halahui pini. Anke halahui apirthe along e, office ta dopik kekim abang, office kim krailo. Anke neli abang ke la North East angkang along neli inutvet lang office kangpu. Lata hala recruitment manager abang neliphan nangjur varelo, nangtum monit ong onglo apot. Anke kisuman atum ke joining ta thekthelang. Training pinangji lahui atum apot, lapu office dolo te kadokave ta office alongsi vangpo, hadak pen pa-join longpo. La nangkejur ongsi nelitum bang along seta tong tangka hui choram si nelitum office hala ahem security pen ne pidunsi nelitum bang hadak ingnilo. Lasi la arlo nangkipi la pime table soki lahui ta ajahak ke nangpi, manager si nangpi. Lapen neli hadak office kangni aphan ta dormaha nangpi. 20,000. Seta neli ri kachenep latum aphansi neli do-an ta chethak-et. Neli along mama si nangkeklemdun ma latum aphan neli thak-et. Athema neliphan nangpu nang inutvet le donon office ke pu. Neli pulo ne inutvet ingnine. Athema arta ta dokoklo, mantu ne ke keso dokokji mane, mantu ne pine akam dokokji mane. Ne dunlar komat ne do nangji ba cherap rap ari do nangji pusi neli along chibi ponlo keklem. Lasi neli along an ta neli inutvet en-e laso atangka ke lake bak det neli dormaha la-an an pusita neli inutvet kalilo. Lasonsi dambom damlong ke chingkir klaklo, amatsi neli ke thekthedetlo, manghu vonglo, manghu mangram-etlo kopulo ma pusi. Hala along kaprek a VML keklem atum aphanta kelangdundun halatum kopi klem ma, koson ma keklem, kopi ma kachingki, lahui kamunthidunsi neli dojoilo la-an arni. Non pangdakdet amat ave, VML avedetlo pu thanpo mo, nini aphi ke ako nangchingputhu vak pulote kopulo, therak meme alampo. Amatsi la kanghongsi neli ke dojoilo. Seta laso adak adi la lamthe paklarkle ako si kisuman mumar, kisuman acheklemar atum neliphan nangkarbok, jumeme, junono, chethanno, dak ansi neliphan ta nangkipu, aketer, aketer alamsi nangkipu, to VML aphuthak pen nangpulo. Seta lapu-an ke so-arlo aphan kipu abangke charjuno dak. Amatsi neli ajo pi office along pen hormu che-en damdetlo. Anerlo klang haihedetlo, athema inut ta nangkipu, inut ta nangkipu. Sopinso atum keklempo asonte la-an pudun haihe. Non nelitum so-arlo si kachepahemphu amat nelitum aphan nanglangplot asonsi mandetlo. Lasi neli abang lahui ke chu-ur-edetlo to nangpipu, nangpipu na ebang ke konke lake. Pusi ajo amat nelitum hormu che-en damlo. Amatsi signboard hajat dolang, amatsi hem ahemphu abang ta pulo. Athik pen do, ki hem abhara ta nangpipe apot neke lahui ke ulai-etpo apot, sabi nangthon pukoklo. Amatsi sabi thon nangkoklo, bang ahemphu si signboard anta ulai-etlo. Amatsi non aphi abangke ajahak atum FIR kipi atum ta dolo pusi pu along kaprek kaprek adim ke-arjudunlo, ba kene phut, pine ne bang kapeklangpo lahui alo ta thekdun longlo. Amatsi patove ajo laso aphrang arni ta komane atum vanglo neli hem along, neli bang ave, neli Guwahati kedam, pini si Guwahati pen nangkele. Amatsi chingkidunlo komat atum ma koson ma pusi, o son son atum pu media pen vang pulo, amatsi kene pine phone number nangchetekanglo. Seta neli kelangji apor ave, neli Guwahati si do laso ahut. To dap si nangkele. Anke tove ta vangthu vai phaklo. Amatsi hem arlo, kene gate arlo nangluchoklo, si nangchingki chethanlo pusi pu. Neli bang ave seta neli chekle atum si hem nangkehonpi. Neli neng atum anta thakdunlo, lason lason pu. Alam ke lalo. Lasi tove kipu tekang ateng si lamklar chipi nangji pusi pini abang neli nanglitum angno vang pen lamklar chipilo. Lapen apar ke neli ta ludetlo, bang keklem ahok bon pu kitin si ludetlo, lasi ladak ke neli ta neli dai ave ma pusi chematha. Badu ta adai ave lapen hala kepho atum koson ma kesung, koson ma kaluksan, lason thotsi neli ta luksanlo, athema tangka do-an ta hala VML account along chetheklong chot, chi-ulai longledet. Non ta hala account along ketheklong, VML account along ke lakh throksi ta kedo thulo neli ka-invest ong. Seta noya ke-er ta chi-ulai longledetlo. Neli kecholongvek ke pine lakh isi ba ai chet la-an si do. Athema neli ta tangka kape-ongji pu kamatha si asap ulai chompo, bad baki abang ke invest det titilo. Mo ake-ong longlote pine akam vangpo hem aphan pu kamatha si neli non kapijut ke tut norlo jo, thangta klem longledetlo pu chelang chot. Lasi nanglitum rat atum det le kesung kalilo, neli ta ladak sungdun-olo ladak. Athema neli ke isi a-senior lo, inut a-senior lo, neli ta ning che-oipiklo, neli ajoine kadokave ta lason pine aning nangduklo, aning nang-oilo. To laso apotsi neliphan pine ne nangtonlo, nangpulo. Muthe lam kaheno bang ningjeje asonte meparji. Lasi lahai hui aphuthak mo nelitum kene thana ta damlo, je a-problem chethanlo, nelitum lason lason klemlo, amat bang nangchongthuidetlo, chichininedetlo nelitum ta. Non rat atum ke poisa nangkachehang atum si hangjolo, lasi netum kopilo kangsai nang, kopilo kipu nang, kosonlo nangkangsaiji sir pu mo police aphan chethanlo, police abang pulo, lake online pu bostu ke fraud. Lake klem ajat si klem nangne, nangtum ludundetlo. Seta non pisi bilang. Laso along nangkacherapdun atum ke lake do ladak arlo amen ta thanthelo pu ta pupe le he, seta dak nangka-invest dun atum ta do, arleng themu chotchot atum ta. Lapen nelitum det le, nelitum ke kacharli ta la-an ave. Seta kacharli kedo atum ta dopik ladak nangke-join dun. Seta la alangtum ta asat kachelangdun asonlo. Lasi lahui pen kethang alam ave. Lasi khali non la inut banghini atum pen dolo, luksan apot mane alangtum det si luksan si chemathalo rokom. Seta laso logot ke nelitum ta luksan piklo. Lasi ining ke che-oilo, mo non phi, mo non pen ke lahui akam klemklelo, lapen ke klemdun nangne majok ta laso akam ke. Nangthan-olo mane netum online game keheno pu. Nelitum ke game pu chininedet, lake game kalima pusi kachiti nelitum ke. Athema video kelang chot, hala game pu ke ri pen pipine kejui ke-ap, lasi game pusi matha. Laso abang game pu tintedetlo nelitum ta, amatsi ludun porlo. Lasi rat do-an ta, la VML along kejoin atum anta neliphan nangdiya-ikdet non, neli lapen apar thangta klem un-edetpo, lasi la-ansi kangtonlo, lasi non la neli along nangkedun inut banghini ta pini son dak nangpachethan nang, kardom. Lahelo mo pen ilitum baideo thanlo, lake online game. Lasi neli ladak keklemdun, kachinidun abang abangke, baideo abangke January along pusi kejoin. Alang neliphan, most probably, February achiklo along neliphan call nangkorilo alang. Lason sonsi ne klemdun ti-oi. Puja le nelitum friend jirpi kachingki, lasi joindun ti-oi. Akam ke lapu lapu. Amatsi neli ke hala tuition pini ne choklembom. Neli aphrang la Nagaland si private school teacher choklemdun. Lahai student lahai kadokave kaita busy titi. Amatsi langtha ti-oi pupo la video pen neli dolo mati hapu all India basis pen ai video hai. Amane pulo langlo ri no helen please pen ne lahai lang apor ta ave. Mo arnisi Diphu chetong lote laso ahormu ne langpo pulo. One fine day neli Diphu vanglo, Diphu kevang ahutsi alang pen chetonglo netum along adim. Amatsi baideo abang nangpaklanglo lapu lapu lapu. O, a system abang ke mesen ke mesen oi pulo. To nang arnisi arni ne mo arui along ne Diphu kevangji akam do, laso ne vang pulote nang abang nelong nangdunjuinoi pute. Ne la nangdunjuinoi, ne nangthumpo. Amatsi neli Diphu vanglo, amat alangphan neli pick up ponlo. Amat neli hem chepondetlo. Neli hem chepondetlo, alang lahai nangpaklanglo. Amatsi neli abang ta la mesen akam apot to, adung arai atum ta nangpacharlidun nang pusi. Non sitame halapu neli korte lo, nelitum hem adung hem, pe hala pu aso pulo, latum anta hanglo neli, to langdun nang, kopi abostu ma, ne nuvet ke buji et et ji minik po ajal he. Amatsi, laso ahut abang, latum anta hanglo, amat langlo, a system abang mesen. Lapen neli baideo aphan halaso question korilo. What is the proof? Nang a proof dolo ma nang dak kejoin pen je lahai poisa chelongpo, a proof ke kopilo pulo de. Laso ahut ke alang la 2000 apot join-etlo baideo abang neliphan nangpaklang ahut. Amatsi anke neli ta theklonglo mati. Lasi neli abang laso arni baideo aphan haladak Bokajan along kevang ahut neli abang joindun. Joindundet aphi abang ke la task juiphit long laso ahormu. 2000 rupees recharge lote mane five videos. Lasonsi do. Lapen ke labang ke level 1 pupo. Ako level 2 pu abang ke 5000. 5000 ke latum nine task. La jui nangpo, rupees is 108. Lason jo, level wise do hadak. Anke level 3 abang ke lake, kiba, pilapo 16,500. De, amatsi laso ahormu abang ke neli kejoindun ke alang January along pu, neli abang la ka-study loklo, neli ke March 17. Everything is dated here. March 17 si neli joindunlo. Laso in the meantime ke lapu bangpho bak dolo, neli along ta. Anke halatum je lasonsi nangkevi, hala neli along nangkejoindun atum, latum ta task chelangpo mati, daily task. Task along abang ke nelitum aphan kosonlo motivate ke haladak ke nangkapa-attract ke, say like, Samsung mobile atum, bate hala Honda, lason ahormu, belek vulgarity ke thangta ave. Lahai a video lo nelitum kelang nai. Pen ke la, pilo Vivo, lahai atumsi investors lo. Kosonsi nelitum aphan ke nangkapugu-jai. Anke nelitum ke latum a video langdunpo. Po laso along abang ke neli ta aphi penang an dolo mati di. Even Nagaland anta neli hapu jirpo jirpi do, MLA lahai atum anta do. Are, tumi khali anibi na, toi ana laga to ami bi kuribo tu po. Amatsi lason amatsi hapu dolo, amen neli en-elo de. Nelitum lake family friend, ba friend angbong mati di. Advocate atum anta dolo hapu, interesting. Nagaland na di. Amat non abang ke neli along loksi mane, pilo almost 300 lo de, halapu pen. Amatsi neliphan ta nangke force onglo la office khuli noi pu alam. Si neli abangke time ave. Lasi, "Okay, sir, I will do it by November, December," mane October, lasonsi pudunbom seta office abangke neli asap o in my sub la he, consign nephan mane interest avedet. Luckily, pini ta neli puji office le khuli asonte lake ekta ako belek problem po. Amatsi neli abangke non setame halatum ta bang online pu abostu ke puji. Athema hala pinso atum juijui online game lahai abostu ta penang an atum juilo mati. Lason de. Amatsi neli abangke halatum pen ta thang problem ta ave non abangke. Not even one single person ta ala buji det ta apotlo he. Dak mane hala forester lahai lahai atum ta nangke join dun do neli lo. Amatsi latum abang abangke atum ipto ve ta chiki, "Madam, apuni eto chinta nokoribi na. Etu kan game to ahi thake, age bhi ekta company ahise, thik eneka ase." Pu ajalo. Amat ako laso nangchebon klak pen neli abang, neli korpi, headmistress de, neli korpo apiso, amat ote pulo pilo, VML chebon klak ha pu. Oi ti, koson ajat ne, dak ke pilo te nangklang ke verification. Amat holang abangke neli la 3 months ne aphrang alangphan hanglo, je ne lason lason join dun mesen. Ladak lason sonsi poisa kevang pu la. Interest avepin neli abangke neli ning oi oilo. Pi apotsi la thangta mane nephan nang api respond memedetlo pu ya. Amat laso nangchebon klak ahutsi neli korpi abang nangthanlo. Lake netum aphrang ke join dun lapen same company lote. Lasi la verification charge ke pi ajat pidun ri noi pu. Amat neli abangke first mati di, amat laso nelitum halapu a-team an aphan ke near about 300 neli inform etlo jok aphan ta. Until and unless laso ahormu nangchingpupe. Tik ke la verification abangke kuri dunde majok ta pu amat hapu abang majok ta kuri dunde. Halapu atum ta nai, ami khan bi jane, etu khulise kole kuribo, nakurise kole nai pu alam lo halapu abangke de. Amatsi lasonsi latum je nangkevi, mane nangkepalup he. Main abangke la task is okay, task along abang itum juipo longpo. De hala investment abang lo isi ako neli honest alam pu lake monit atum ahok alam chininei. Amat neli hem asor abang ta hala sir abang ta nanglangdunbomlo. Lapusi nanglanglo August 15 lake. Ne ta joinpo, la investment dokokle, neli along nangthekdun longlonglo mati di. Amat lake 15 August arnisi level 4, level 4 along ke 55,000. Lake la August arni, August 15 around 3:40 PM neli along apor ta do, alang join detlo. Laso investment aphan loklo labangke. Investment pulote ladak abangke, latum he, la poisa invest pulote, si Honda, lasonsi paklangklang. Kopi a bank lason hedi paklangklangpo dak 27%, 17% per day pu ya he. Amat anta neli hem asor abang ningje la kosonsi bank atum ta la-an high rate kepipe, rate of percentage ke pu hedi. Seta alang ta laso investment a-plan pu aning amat join detlo. Ene along ke 15 August and 29 August. It is just a short distance. Ene lo poisa loss. Lasi non nelitum lamklar ba la nanglitum pen, hoi pen media o mane labangke lamklar ahormu ta kali. Nelitum abangke rat atum aphan je kadokave ta pen akaprek atum dopiklo mati, madam mo pen pulo, baideo pulo, near about 3000 di ilitum Karbi Anglong pen. Sitame neli along atum abang abangke bang je lason, pilo, lahai he complain ta ho, lahai ta ho pu kabuji che-o atum kali, latum ke online lason pu he. Si kaprek non ilitum kaprek buji jedetlang atum aphan seta nanglitum hoi media hoi nelitum kethan nangji abang abangke lalo je baideo mo pen chipu-etlo, neta technology kethek-o abang kali, sitame dak join dunle amatsi mesenji ma. Pen main latum abang abangke, kaprek ke to mane nanglitum tame pisomar video game juilo, juidun joilo. Poisa chipidunlo, juidun joilo. Ladak abang kali physical activity ta theklonglo. Lasi neliphan ta abatai do, lapu Lumding Road anatthu ta neliphan khobor nangpi, Pen ke lapu Manja anatthu ta, ape latum press atum aphan ta hang-oi pupu. Media atum aphan ta hang-oi. What does it mean? Dei, neli lasi baideo abang mathalo je kapachethang aphan he. Lake akam mesen pusi papachethang nang pusi la-an ta latum mane, latum mane dodo jo lason media atum aphan ta hang-oi. Alangtum si kipusi baideo ta kehang hai solo mati. Amatsi neliphan ta la Manja ahut ta nanghang bonta neli apor ave amatsi chetongdunde. Lapu Matipung nata neli chetongdunde he. Lasi non alam abangke pini abangke nelitum abangke to company along ke baideo along nelitum ta join dundelo. Lasi ladak abang abang, nelitum abangke nanglitum hoi je rat atum sitame, lake online ahormu apotsi, there's no guarantee. Labangke baideo aphan ta non nelitum ta punolo, we all are victimized. Neli mata join unde asonte poisa ke loss ledet ko mati. Lasi lalo he alam abangke, lasi nanglitum aphan ta chorolo, ape ninghelo. Oh, neli ke hala dak ke latum ke sob company ta Jenny pusi nangchini. Ilitum kadokave ta Jenny pusi nangchini. Neli men Jenny Teronpi. Phone nangkechicall lahai lahai ta dopik, apet ke inut Samson Ingti pu dei. Laji ta nangchibon check lo verification pulo hedi, amat sem abang neliphan nangcall lo. Dak group along ke do-etlo mati, WhatsApp group dokok mati. Amat neliphan call nangkurilo, ma'am. Pila. Ma'am la, nangli verification kuridun ma? Oho, kurire. Neke, ako I told everyone not to do it. Further, unless further he itum aphan company pen high authority pen dak nangchingpupe ba lasonsi pute majok ta bidunri pulo. Anpen ke sem abang hadak pulo nephan over phone dei. Sem abang pulo, laso apot ke he ma'am, ne je government pen an aphansi kekoi mati non last moment ke. La verification ke, la Lok Sabha pen, pu-ansi latum kekoi mati. VML along ke itum sem pen chingki-olang around 20 minutes. Lasi VML latum ke lake national emblem ke use longledetji, lion dak ke even private open he, industry atum ta use longle. It can be used. It can be used only by the government ahormu lake. Amat neli ke neli brain lo strike lo lake fake pu. Ape ke sem aphan ne pulo halake, neli lasonsi dak nani nati pen langlo ne. Je if VML employees are charged by the verification fee, itum ke portal doji mati government pen. So government pen portal ladak ke portal do nangji pu alam neli nani rilo, bang theksersa mati non lo a-osomar atum. Amatsi ante non ma group along pidetlo sem pu neli pilo. Sem pidet pen neli like dunlo. Anke la sem to upload det aphi lake WhatsApp group lo mati. Neli in support of sem lo he. Lake portal nangpinoi. Ako neli tokdunlo, VML company is hacked. Neli tokdunlo dei. VML company is either hacked or it is a fraud company. La neli ketokdun pen laso hala manager pu chekrong ba he, recruitment manager pu amen Simpson pu dei, ke GBB hadi. La neliphan lo ke lo ke hadak pen nang out det. Hadak pen nang out det. WhatsApp group pen he. Neliphan nang exit det. Avedetlo neli ke hadak group along. I can't write any more message. Neli ha thangtok oni puta longlo. Amat loge loge neli ako la private nangchingkidet titi mati dei. Amat ne pu, what is all this going on? If verification were ever to be done, if people have to do, nang hala netum withdrawal tang apoisa he, netum aphan nang release noi. And our employee will have money in hand. Alote netum verification netum cheklem thekpo. Konat pen lonte ladak netum verification kuripo pu neli personal along te, mane lason tokla. Lahai pen lo neliphan ke ama WhatsApp group pen sok mane neliphan nangpavedetlo. Alam abangke. Lasi atumi sitame hala West Bengal atum ta case kipi apot ta nelitum anut anut che-circulate lo, theklonglo. Lason ta taxi pini abang neliphan ta neli der selo sabo lai tuition son adap aber sum ta neli tang nangkok. Amatsi madam abangke itum ke thana si dolo, lake VML against itum mane pilo pulo. Si chorolo madam, nang chorolo nangphan ta. Athema nangli truth alongsi kedo lake, ape lahai atangka abangke non kisuman ilitum amumar atum ajahak atum do he. Latum ta aning ke-oi apotpo. Bangke chongda chotelo pensi laso ke join lo mene mati. Je hala inut bak chepaklangpo, inut chepaklangpo. Amatsi halatum sitame sentiment, out of sentiment, lason lason lo hedi. Hala group chesemar lahai do. Amat inut oso aphan neli pulo laso group along ta nephan nang-add pondet tha. Nephan nang-add pon tha laso group. Amat ladak neli penang an clarification pidunlo. Neli penang an clarification neli pidunlo, je neli mata dhoka lo. Neli ajat ta kali, neli hem asor sar. Sar abang isi organization along the-o hedi, nanglitum mo chinipo. Lasi sar anta ladak ke dhoka chodunlo nelitum. Lasi ladak abangke ilitum kadokave ta, dak ke kachimane aphan kipuji, mane aphan kipuji avelo. Itum kadokave ta ning kehangsi. Neli first of all abangke madam aphan lapu alangphan jirpi pu pensi neli tha lapu ke join dunlo he.